Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Qujan. Ilanngutassiami uani oqaluttuarineqartoq meeraq 13-inik ukiulik siuserilluni avinngarusimasumik najugaqarnini pillugu nakorsiarsinnaanngitsoq angallannerit silallu teknikkikkut tamakkua assigiinngitsut peqqutaallutik. Soorunami politikeritut aperigukkit akuersaarneqarsinnaanersoq tamanna akissaatit qularnanngilaq naamik. Kisianni taava akuersaarneqarsinnaanngippat qanoq iliortoqartariaqarpa tamakkua nalaattakkat eqqarsaatigalugit? Tassa taakkua siusit nakorsiartussaagaluartut nakorsianngitsuuttut Upernaviup pigisaani pilersaarusiorneqassapput sapinngisamik piaarnerpaamik, siutit nakorsaaneq takuneqarnissaat pilersaarusiorneqassaaq Ilulissami issanersoq imaluunniit Nuummi issanersoq taanna pilersaarusiornerup takujumaarpaa. Qaqugu pilersaarusiorneqassaaq? Sapinngisamik, oqaatigisinnaannginnakkit massakkorpiaq, kisianni sapinngisamik piaarnerpaamik takuneqanngitsuugut taakku takunissaat pilersaarusiorneqassapput. Ukioq naatinnagu imaluunniit. Tassa taanna akisinnaanngisara. Ja. Ila apeqqutaasorujussuugamik assigiinngitsut, taamaammat, kisianni qanoq pisoqarnera paasillugu sapinngisarput naapertorlugu piaarnerpaamik taanna iliuuseqarfigissavarput. Ataatsimut isigalugu avinngarusimasuniittut, nunaqarfinniittut, taamatut ukiut tamaasa atugaqartartut angallannikkut apuussinnaanngitsut tusartuartarparput. Siunissaq isigalugu qanoq aaqqisoqarsinnaava tamakkua pinngitsoortinniassagaanni? Tassa siullermiilinngilaq aamma peqqinnissaqarfiup iluani nakorsalluunniit angalaartussaagaluartut, angallannerup angallarnermut peqquteqarlugit taamatut angalaarnissaraluartut pinngitsooraat. Taamaakkami aamma eqqartortariaqarparput, qanoruna inissisimasugut, naammaginanngilaq isumaqatigiissuteqarsimallugit taamatut peqqinnissaqarfiup iluani angallannerup iluani aamma naammassineqanngitsoorsimagaangat. Taamaammat uanga naalakkersuisuni allak nutaatiliortitsissaanga una ajornartorsiut annertuut taava qanoq iliuuseqarfigisinnaasariaqarparput. Nutaatit iliuuseqarfiginissaat tassa pitsanngorsaatitut aaqqiissutissanik ujaasilluni. Tassami paasiniassavarput taava qanoq iliorsinnaavugut, naammaginanngilaq aamma peqqinnissaqarfilluunniit kisiat issiginagu taamatut helikopteri aserorsimatillugit taama sivisutigisumik kinguartoortoqartarnera. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Uattaaq qujanaq.